Imaynatataq qheshwa simipi cerro ninchik? ¿Cómo decimos la palabra cerro en el idioma quechua? Decimos orqo, orqo. Como por ejemplo, ñuqa orqo patapi purini. Ñuqa orqo patapi purini. Yo camino por la cima de la montaña. Vayamos por otro ejemplo. Orqo patapi anchata wayramun. Orqo patapi anchata wayramun, que significa en la cima de la montaña hace mucho viento. Vayamos por otro ejemplo. Orqo patamanta tukuy ima qhawakun. Orqo patamanta tukuy ima qhawakun, que significa desde la cima de la montaña se ve todo. Qanri ima qhotu rimaytataq kay orqo simiwan ruwawaq. ¿Y tú? ¿Qué oración puedes formar con la palabra orqo? Déjame en los comentarios. Hasta.